Los tom no. Ua li cas koj tus xib fwb twb mus tsev tas lawm, koj pheej tsis mus ua hmoov zoo? Tab tom yus npaj siab mus. Me nyuam qab zog, xws li las poj laib. Koj muaj peev xwm muab kuv yawm txiv no los? Uas yog. Kab Zaug, twb yog hais tias koj cov tshuaj txhaum, nws ua tuaj, kuv tab tom coj koj mus kho xwb os. Kab Zaug, koj twb muaj zog zog los? Mus dhia pas ntses. Mus dhia pas ntses. Txawm me ntxhais mos av fuv ib txoj teeb lus me pom. Thawj coj, koj yeej tsis tau lub tswv yim los tswj lub raj ntawd li lawm. Txawm yog thiab tiag. Muab nws ntaus nws chim nws ntiaj npliag yam nag hmo. Cov teeb meem ces muaj li ntawd xeev laus, Xiam Hu thiab niag pog laus dab Ntxwg Nyoog lawv ces yog Keeb Txuj ne. Kom Keeb Txuj ne. Xeev laus, peb yuav nqis tes tsis tau, peb yuav tsum yig Keeb Txuj lub siab kom ib ob hnub tom ntej no Keeb Txuj lub siab. Yog, puas tau kuv tsis xav luag tsam no nej ua no kuv thiaj luag ntag.